Nunatta oqaluttuarisaanerani aningaasaliinissat annersaasa ilaat, tassalu Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnissaat Qaqortumilu mittarfiliornissaq Inatsisartuni ullumi oqaluuserineqarpoq. Ajoraluartumik oqartariaqarpunga inatsisitaa massakkullu suliap ingerlanneqarnera, uani massakkut immikkut ittumik ataatsimiinnermi torrallataanngilaq. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq politikkikkut pisunut tunngassuteqarnerusoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inatsisissatut siunnersuut attaveqatigiinnermut atortunut aningaasaliinissat nunatta oqaluttuarisaanerani annersaanut ilaasoq pissangatigineqarsimaqisorlu Inatsisartut siullermeerlugu ualimut oqaluuseraat. Matumani Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnissaat Qaqortumilu mittarfiliornissaq oqallisigineqarluni. Partiit qanoq isummernerni takusaqarfigitinnagu inatsit oqaluuserineqartoq paasisaqarfiginerulaariartigu. Nutaanik mittarfiliortiternerup aningaasalersornissaanut ingerlatsinissamut sanaartornissamullu inatsisissatut siunnersuut imaqarpoq. Piginneqatigiiffiuttaaq Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartup Kalaallit Airportsip sulinera inatsisip oqallisigineqartup sinaakkussavaa. Kalaallit Airportsimi Nuummi Ilulissanilu mittarfiliornissamut Qaqortumilu mittarfiliornissamut taavalu taakkua ingerlannissaannut inatsisikkut piginnaatinneqassaaq. Qaqortumili mittarfiliornissaq taassumalu ingerlannissaa Namminersorlutik Oqartussanut suliassanngortinneqarsinnaavoq, siunnersuummi uani oqallisigineqartumi allassimavoq. Piginneqatigiiffik nunatta karsianit aningaasanik qassinik pissarsissanersoq mittarfiliortiternermilu 3,6 milliarder koruunit missaannik akeqassangatinneqartumi aningaasat sinneruttut piginneqatigiiffiup qanoq ililluni pissarsiarissanerai inatsimmi aamma aalajangersarneqarpoq. Kalaallit Airports mittarfiliortiterusuttunik qanoq ililluni neqeroorutaqartitsissanersoq, qanoq ilillunilu suliassiisoqassanersoq inatsimmi allassimassaaq. Naalakkersuisuusimasut taamani naliliipput mittarfissat annermik avataaneersunit sanaartorneqassasut, taamaammallu inatsisissatut siunnersuummi sulisussat nunani allaneersut qanoq atorneqassanersut aamma isumaliutigineqarpoq. Inatsisartut mittarfiit pillugit ataatsimiinneranni pisoqangaatsiarpoq, oqallittoqarneranilu peqataavugut. Nunatta oqaluttuarisaanerani attaveqarnermi aningaasaliinerni maannamut annersaasussaq ullumi maani oqaluuserineqarpoq. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnissaat Qaqortumilu nutaamik mittarfiliornissaq 3,6 milliard koruuninik naleqarnissaat maannamut naatsorsuutigineqarpoq. Politikerit aperaagut inatsisissatut siunnersuut torrallataanersoq, tassani aappeersinnaapput naamik kiisalu una qinersinnaallugu. Ajoraluartumik oqartariaqarpunga inatsisitaa massakkullu suliap ingerlanneqarnera, uani massakkut immikkut ittumik ataatsimiinnermi torrallataanngilaq. Oqarsinnaanngilanga suliaq ima torrallataatiginersoq imaluunniit torrallataatiginnginnersoq. Taamaammat una tigusimavara oqariartorlunga ilaa. Suliat ingerlapput, taamaammat siunissami ungasinnerusumi takutikkumaarpaat ilumut torrallataava imaluunniit torrallataanngila. Jeg synes, der er for mange ubesvarede spørgsmål. Isumaqarpunga apeqqutit akineqanngitsut amerlavallaartut. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnissaat Qaqortumilu nutaamik mittarfiliornissaq 3,6 milliard koruuninik naleqarnissaat naatsorsuutigineqartoq pipallatamik aalajangiiffiginiarneqarnera IA-mit annilaanganartoqartinneqarpoq. Siumup oqaaseqartartuata uani oqaluttarfimmiit oqaatigaa Inatsisartut juulimi immikkut ittumit ataatsimiinnissaat. Juunimi juulimilu aappassaaneerinninnissaq pingajussaaneerinnissarlu qinnuteqaatiginialikkersaaraat. Tamanna takunngilarput suli pappilissatigut, kisianni taamarsuaq tuaviussinissaq tulluannginnasoraarput aningaasarparparujussuit inuiaqatigiinnut sunniutissaat annertuut pineqarmata. Siumumiit piumasarineqarpoq inatsisissatut siunnersuut juulimi aappassaaneeriarlugu pingajussaaneerneqassasoq. Naak naatsorsuutigineqaraluartoq Inatsisartut ukiamut uani ataatsimiinnerminni aalajangiivigissagaat. Sooruna taama tuaviortigivisi? Tassami apeqqutigineqarsinnaavoq immaqa tuaviornerua imaluunniit taanna apeqqut soorunami qaqinneqaqattaarpoq tupinnanngilaq, kisianni Siumuminngaanniit oqaaseqarnitsinni aamma taanna erseqqissumik oqaatigivarput. Uani mittarfiliassanik tunngassuliaq aatsaat aallartinngilaq. Siulliit naammassereernikuupput alloriaqqittussanngortugununa. Suliaq aappassaaneerneqannginnerani ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqarpoq. Ilissi Atassummiit ataatsimiititaliamut ingerlateqqissavisi? Tassa taama oqarsinnaavunga. Aap, ataatsimiititaliamut ingerlanneqassooq aamma tamassuma saniatigut Inuit Ataqatigiinniit immikkut ittumik ataatsimiititaliaagallartumik pilersitsisoqassasoq uagut siunnersuutigissavarput. Som det er nu, så kan vi ikke sige ja på det foreliggende grundlag. Taama isikkoqartillugu akuerisinnaannginnatsigit ataatsimiititaliamut ingerlateqqipparput. Inatsisartut aasaru immikkut ataatsimiissanersut Inatsisartut gruppiminni ataatsimiissutigaat qanorulli immiunneqarnerata nalaani tamanna pimmat qanoq aalajangertoqarnersoq paasinngilarput. Qaqortumiit, Qaqortumullu angalasartut aamma illoqarfimmi inuussutissarsiummik ingerlataqartut Qaqortumi mittarfiliortoqarnissaanik ukiorpaalunni neriorsorneqartuarsimagamik massakkut kingumut pakatsisinneqarusunngillat. Ullumikkut Qaqortumiit Saga 37 atorlugu Narsarsuakkoorlutik ornitassaanut assigiinngitsunut ingerlaqqittussat ikigisassaanngillat. Qaqortoq mittarfeqartuuppat Jens Adolfsen angalasussarpaaluillu allat Narsarsuaq aqqusaanngikkaluarlugu toqqaannaq ornitassaminut nukassagaluarput. Tassa nalunngikkippoq ukiut 30 sinnerlugit tassa utaqqivugut. Paasinaatorujussuarmik soorlu taama kinguarsaanartigineraat. Vi skal nok sørge. Hotel Qaqortup piginnittua Qaqortumi mittarfiliortoqarnissaanik Inatsisartut naalakkersuisuusartullu neriorsuuterpassuarisimasaanik aamma qatsussivoq. Qaqortoq er nok den by i hele Grønland, der har ventet. Qaqortoq tassaagunarpoq Kalaallit Nunaanni angallannikkut pitsanngorsaasoqarnissaanik mittarfittaarnissamullu utaqqikatatsinneqarnerpaajusoq. Ukiuni kingullerni naalakkersuisunngortartut tulleriiaarlutik Qaqortumi mittarfiliornissaq neriorsuutigisimammassuk tamanna massakkut piviusunngussasoq piffissanngorsorineqarpoq. Vi har ventet længe. Sivisuumik utaqqitinneqarsimavugut, tamannalumi arlaleriaqaluni piviusunngortinneqalivittarsimagaluarpoq, kiisa ilaasaluunniit upperiunnaarsimavaat tamannami neriorsuutigineqartuartarsimagaluarmat. Qaqortumi mittarfiliortoqarpat aatsaat nunatta sinneranut angallannikkut ataqatigiissitsisoqalersinnaasoq akunnittarfiutilik isumaqarpoq. Det vil først og fremmest betyde, at vi bliver Angallannikkut Kujataaniit nunatta sinneranut ataqatigiittoqalissagaluarpoq. Ullumikkut avataaniittutullusooq inissisimavugut. Angallassineq ajorluinnarpoq aammalu maanga maanngaanniillu angalaniarneq akisuupilussuulluni. Taamaammat Qaqortup mittarfittaarnissaa kinguartinneqaqqissanngitsoq angalaniartup inuussutissarsiummillu ingerlataqartup kissaataasa annersaraat. 14-imi neriorsulerpaatigut, 18-imi kinguartippaa 20-mut, tassa kiisa 22. Tassa naammaleqqaartoq tassa. Maannakkorluinnaq tassa aalajangertariaqarpoq iluamik ersarissumik. Nu skal det være. Vi kan ikke tolerere flere forsinkelser. Massakkut piffissanngorpoq, kinguartitsisoqaqqinnissaa attassinnaanngilarput. Nunap immikkoortuani pitsanngorsaasoqarnissaa kinguarsarneqartuassappat ammuinnaq ingerlasoqartussaavoq. Kujataani sueqqukatuttuinnarnera nunatta pisuunnguallaatigisinnaanngimmagu. Attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisoq Simon Simonsen Qanoruumi pulaartuinissaanut aggersarsimagaluarparput, Inatsisartulli ataatsimiinnerat sivitsormat piffissaarulluni nalunaarpoq. Inatsisartunngorlaat uku ukiakkut ataatsimiinnissaat septembarip 28-ani aallartissaaq. Tamanna Inatsisartut immikkut ittumik ataatsimiinnerani ullumi aalajangerneqarpoq. Ataatsimiinnissami partiit oqaluuserisassanut siunnersuutaat Inatsisartut Siulittaasoqarfiannut kingusinnerpaamik aggustip 24-ani tunniunneqarsimassapput. Maniitsumi Sisimiunilu utoqqaat angerlarsimaffimminni ikiortissaqarnerulissapput. Qeqqata Kommuniani utoqqaat paaqqutarineqarnissaminnik pisariaqartitsisut utoqqaallu angerlarsimaffiannut utaqqisut amerliartorput. Taamaattumillu ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmi ikiorteqarnissaq annertusiartorluni. Siunnersuut sapaatip akunnera kingulleq akuerineqartoq ilaqutariinnermut isumaginninnermullu ataatsimiititaliap nuannaarutigaa. Pilersaarutitta ilagigamikku utoqqaat sapinngisamik sivisunerpaamik utoqqaat angerlarsimaffiannut napparsimavinnulluunniit pitinnagit. Nammineq angerlarsimaffimminniittarnissaat. Qeqqata Kommuniani ilaqutariinnermut isumaginninnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Hans Frederik Olsen oqarpoq. Siunnersuutip akuerineqarneratigut aningaasat 1,8 million koruunit immikkoortinneqarput, taamaalilluni angerlarsimaffinni ulloq unnuarlu ikiorteqartoqarsinnaalissaaq. Naalakkersuisooqatigiit sulinermut ilanngaammik isertitakinnernut akunnattumillu isertitaqartartunut annertusiartuaartumik iluaqusiisussamik 2019-imiit aallartittumik eqqussinissamik neriorsuutaat kinguartinneqarsinnaavoq. Tamanna Inatsisartut 2019-imi akileraarutitut ilanngaatissat suliarimmatigit paasinarsivoq. Isertitakinnerit akunnattumillu isertitallit assersuutigalugu qaammammut 1000 koruuninik akileraarnikinnerulissappata nunatta karsianut kommuninullu 300 million koruuninik naleqassaaq. Aningaasallu taakkua nassaarineqartariaqartussaassasut aningaasaqarnermut naalakkersuisup Pele Brobergip nassuiaatigaa. Sulinermut ilanngaat qanoq annertutigissanersoq suli politikkikkut aalajangiiffigineqanngilaq. Politikerillu sulinermut ilanngaat piumagunikku aningaasarpassuarnik ileqqaarutissarsiortariaqassapput akileraarutilluunniit allat qaffallugit. Tamatuma saniatigut milliardilikkaanik akilimmik nutaanik mittarfiliortiternikkut nunatta karsiata aningaasaateqassusia sunnerneqassasoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup Pele Brobergip tamatuma saniatigut eqqaasitsissutigaa. Inummut ilanngaat aamma ilanngaat aalajangersimasoq akissarsiat akillu ineriartornerannut malinnaatinneqarsimanngillat. Inummut ilanngaat ukiumut 48.000 koruuniuvoq, tamassuma saniatigut ilanngaat aalajangersimasoq 10.000 koruuniulluni, taakkulu 2005-imili allanngorsimanngillat. Tamanna pillugu Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaat ima allappoq: Taamaalillunilu ilanngaatit assut nalikilliallassimallutik tamatuma aaqqiiviginissaata aningaasaqarnermut naalakkersuisumit sulissutigineqarnissaa ataatsimiititaliamit kissaatigineqarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Pele Broberg tamassa. Qujanaq. Sulinermut ilanngaat 2019-ip ingerlanerani atuutilissasoq siullermik saqqummiunneqaraluarpoq. Kisianni ullumi ataatsimiinnermi ilanngaammik siunnersuut 2019-ip ingerlanerani aatsaat saqqummiunneqassasoq oqaatigivat. Sorleq ilumoorpa? Ima erseqqarissaarutigilaarukku 157-imi atuaraanni allaqqagami issuaalaarpunga. 2019-imiit aallartittumik eqqunneqassaaq. Naluara suminngaanneerpiaq una atuutilersinneqassaaq, oqaatigineqaqattaartoq suminngaanneernersoq. Utoqqatserpunga aamma panertooriasaarama. Taava sorleq taava tassani ilumoorpa? Tassami soorunami allannguisinnaanngilagut tunngavilersoqqaarnata assut sukumiisumik. Taamaammat siuliit suliarisimasaat misissuinerit suli uagut ingerlappagut. Taamaasillutalu sorleq periarfissaasinnaanersoq siunnersuutiginissaa tassa sulissutigalutigut. Taamani uani taaneqartumi 2019-imi aallartittumik eqqunneqarnissaanut allaqqanerat tunngaviuvoq, piffissaq sivikikkami maannakkut ivertinneqarnitsinniit suliaq naammassinissaanut, naammassinissaagaluanut angumeriniarutsigu. Taamaammat pisussamisoorneruvoq peqqissaarluni suliaqarluni ingerlanissaq. Tassami imaannaannginnami suliarput. Tusagassiuutit tusareerparput una eqqarsarluaqqaarnata suliariniaraluarutsigu ukiut sisamat ingerlaneranni 2,2 milliarder amigaatigilissagigut, taakkulu arlaannik nassaareqqaartariaqarigut. Taamaammat peqqissaarluta suliarivarput. Taamaammallu immaqa uani ataatsimiititaliami telefonikkut peqataasut immaqa tusaalluanngitsoorsimagaat una eqqartorneqarami, aningaasaqarnermut inatsimmut periarfissaasinnaasunik ujartuisussaagatta. Kisianni taanna suli naammassineqannginnami soorunami maannakkut sassaalliutigisinnaanngilara qanoq piniarnerluta. Ilanngaa pillugu tassa uani naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi taanna aatsaat issuakka taava imatut allaqqagami. Suliffeqarnermi ilanngaat 2019-imi aallartittumik eqqunneqassaaq isertitakinnernut akunnattumillu isertitaqartunut annertusiartuaartumik iluaqusiisumik. Taanna maannakkut sulaaneqarnianngippat ilumut 2019-imi eqqunneqarnissaa piviusorsiussava? Tassa uteqqissavara imatut allaqqannginnami, utoqqatserpunga imatut oqariartuutiginnginnatsigu sulinermut ilanngaat immikkut ittuusoq inatsit massakkut saqqummiunnissaanut. Tassami piffissaqannginnatta imatut sukumiisumik sulisinnarluta saqqummiipallanniarutta taanna pisussamisuunnginnami. Uani sulinermut ilanngaat qanoq sananeqarnera imaat aningaasaqarnermut inatsisimiinnersoq imaluunniit immikkut inatsisaanersoq immikkut taanna pingaarnerpallaajunngilaq. Pingaarnerpaajuinnarpoq inuiaqatigiinnut iluaqutaasussamik sananissaq. Taava uani nunatsinni innuttaasut qularnanngitsumik akileraarnikinnerulernissartigissatigissavaat. Qaqugu taava ilanngaatit atuutilersinnissaa taanna qaqugu piviusorsiortuussava taava? Tassa soorlu aamma malugineqareersoq 2005-imiit ukua kingulliit allannguutit eqqunneqarnikuupput. Uagut ivertinneqarpugut qanittumi piffissami suliaasimasut Naalakkersuisut siuliugu aamma ukiorpassuarni. Aamma taakku qimerloorluaqqaartussaavugut taavalu suli naammassineqanngitsut naammassiniarsareqqaartittussaavugut pisortaqarfitsinni. Taakku misissuinerit arlaqaramik naammasseqqaartussaavagut oqaaseqaqqannginninni taassuma tungaanut. Tassami kalluisussaagamik naalakkersuisoqarfinni arlalinnik. Socialit peqqinnissaqarfik inuunnullu isumaginninnermut sualummik aamma taakku akuugamik. Ilaatigullu aamma ineqarnermut inatsimmut aamma kalluussinnaalluni. Taamaammat imaannaanngilaq suliaq. Taamaammat sukkasuumik oqariartuuteqarnissaq qanoq piniarnerluta, qanorlu akeqarnissaq taanna imaannaanngeqaaq. Qaqugu taava siusinnerpaamik immaqa atuutilersinnaassava? Tassa neriorsuisinnaannginnami suli, kisianni tassa sulissutigaarput naalakkersuisooqatigiit akornanni inuiaqatigiit pitsaanerpaamik sullinnissaat paataajaattumik aningaasaqarnikkut aamma aqunneqarnissaanut. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Pele Broberg, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Illillu. I just want to mention, we're doing very well in terms of USA-p Korea Avannarliullu siuttuisa naapinnissaat piviusunngoraluttuarpoq. Atorfilittat Amerikameersut Korea Avannarlermut sapaatiummat tikipput USA-p præsidentiata Donald Trumpip Korea Avannarliullu siuttuata Kim Jong-unip ataatsimeeqatigiinnissaat piareersariartorlugu. Amerikamiut præsidentiata Twitterikkut tamanna uppernarsarpaa. Korea Avannarliup periarfissaqarluarnera siunissamilu nunatut aningaasarsiornikkut inissisimallualersinnaanera upperaara. Aamma Kim Jong-unip isumaqatigaanga. Tamanna anguneqarumaarpoq. Trump taama allappoq. Italiami politikkikkut ilungersunartorsiorput. Marsimili qinersisoqarmat partiit arlaannaalluunniit naalakkersuisunngortitsinissamut amerlanerussuteqanngitsoorpoq. Isumaqatigiinniarnerillu sivisut imaqisut kiisami naammassineqarmata præsidentip Sergio Mattarellap naalakkersuisussatut innersuussutigineqartut ippassaq itigartippai. Matumani euromut isornartorsiuisoq Paolo Savona aningaasaqarnermut ministerissatut innersuunneqartoq Italiamut ajoqusiiginnarsinnaasutut nalileramiuk. Præsidentillu Sergio Mattarellap Carlo Cottarelli ministeriunerugallartussatut maanna toqqarpaa. Taamaalilluni Cottarellip nunami naalakkersuisunngortitsinissaq suliassarilerpaa, qinerseqqinnissarli avaqqunneqarsinnaajunnaarunartoq præsidentip suliakkiutigigaa Carlo Cottarellip oqaatigaa. Franskit præsidentiata Emmanuel Macronip nunasisoq Malimeersoq Mamadou Gassama naapippaa. Mamadou Gassamap nukappiaraq sisamanik ukiulik aneerasaartarfimmiit ataqqarluni nakkaqqajaasoq sapiitsuliorluni arfininngormat annaappaa. Nukappiareersumik peqquteqarnersumik aneerasaartarfimmi quleriit sisamaanniit nakkalersoq Spidermanituulli qallorluni qaqippaa. Annaassiniarneralu inuit nittartakkakkut naapittarfiini ingerlaartinneqarlunilu nersorniarneqarpoq. Præsidentillumi sapiitsuliortoq aamma nersorniarpaa. Allaat Frankrigimi innuttaassuseqalernissaanik neriorsorlugu qatserisartutullu sulilernissaanik neqeroorfigalugu. Kunngissap 50-iliinerata arfininngormat nalliuttorsiutigineqarnerani Aasianni maajimi peqqissuusamik aaqqissuisut aamma triathlonertitsillutik nalliuttorsiualaarnermi peqataapput. Ullormi tassani iligiiaat paarlakaallutik qaannamik, cykkelinik arpannermillu sukkaniutsinneqarput. Isiginnaariarpisi? Aap, isiginnaariarpugut. Inuuissiortoorniartullu aamma kajaffiliartarpugut. Aa, okay. Mannalimsi. Juui. Suu, missilaaginnarami. Pilluaqquarput. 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 Maajimi peqqissuusartut qaannamik aallakaapput. Maajimi peqqissuusamik aaqqissuussinitsinni triathloni ukiuni kingullerni ingerlattarparput. Taava ingerlattussatut pilersaarutigigatsigu kinguartittariaqaleratsigu taava takusinnaalerparput 26-ani triathloni ingerlassinnaallugu. Taava kunngissarlu nalliuttussaariarmat taava tassunga atatileratsigu, taamaalilluta kunngissaq Frederik 50-iliinerani triathlonimi taallunga maannakkut tassa ingerlatsinialerpunga. Det er dejligt, vi får lov til at fejre kronprinsen. Og der er jo så flot her, så det er fantastisk. Triathlonertitsinerlumi amerlalaartukasinnit peqataaffigineqarusussimavoq. Mittarfimminngaanniit uanga Nukannguaq taava cykelissuunga. Hanserujuk qajartussaavoq. Taava Ivartaq arpattorussaaq. Olsen Band. Yes. Ja. Ukiut sisamassaani sangunalerparput. Sussuillit? Arpassuaq. Arpattuaannarpoq. Qajartortortaallu qeqertannguaq ataasiarlugu kajallariarlugu apuussilerput. Tikeqqammerpoq qanoq ingerlagit? Naammaginarpoq, sungiusarnikuunani oqimaakkujuk. Torrak. Kisianni nuanneq alianak. Iligiillu allat aamma pitsaasumik angusaqarusupput. Ukiut kingulliit normu to-unikuuvugut kisianni massakkut naligiittorpassuorpasikkuni sukkasoorpassuullutik. Eqqissivillutik ingerlaartussaavugut. Aa. Imminut qanoq taanikuuisi manna? Sissiguussaakkut. Aasiaat arfininngormat silagippoq aasassanganarsilersimasutullu isikkoqarluni. Sila ajorpallaanngilaq naak avannermi anorsarilluni uninngaannarluni nillataaraluarpoq kisianni timersorniaraanni aamma tamakku nalaatassaagunarput. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.